Jesus. Buyiswa bona. My God. Hayi, asiphumi apha. Hayi. Amen. Hayi, asindawo. Yo. About yiyona ndawo ekwakufanele uba sizelele sahlala kuyo. Kodwa uThixo wayimisa ukuze ngeli xesha sibe kuyo. Uyasindisa uYesu. Oh, Moya Ngcwele. Khathana uba ngathi wavela umntu athi, hayi uYesu, hayi, ndike ndadibana ngapha eBellville. Hayi. Lo nothi lo. Hayi man. Nothi lo. Nkosi yam. Umsindisi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Lona fika ndibamsathi, okay Nkosi, hamba, owam ukhona uyaphila, uhleli kum, nam hleli kuye. Oh, haleluya. My Jesus. Haleluya. Praise the Lord. Kunale vesi sothandaza, eyona nto endifuna uyityhila, sobiza abantu, sobiza wena apha, and uyazazi sobiza wena. Hey Nkosi yam. Bucacile uzophuma kanjani, sikhona ke ngoku sokucelela uthi uYesu phuma ungunyana. Jesus. Wakwabela uGod. That is why abanye abantu ingathi into bahambela right, wena zikuhambeli kakuhle. It's because awungwale ndawo bakuyo. Yo. Hey. Awubhilongi kule ndawo wena uhleli kuyo. Hayi. Awubhilongi kule ndawo uhleli kuyo. Hallelujah. Abanye abantu bona bonwabile, wena ulala ulila zinyembezi. Yo. Ngoba usendaweni erongo. My God. Funda le vesi sothandaza, funa ubiza abantu uThixo sithandaze nabo. Oh, Moya Funa Ngcwele. abantu size kubo apha, aba kuthiwa xa bekuthethwa kwathiwa Indlu. ufuna ukuzafune nokusindisa Yo. aba balahlekwe. Into elahlekileyo ngumntu osendaweni engafananga babe kuyo. Nkosi yam. Kodwa ikhona indawo Khona indawo. ekufanele uba ukuyo. Oh, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ngoku uyathathwa ke ngoku, athathe akufunyanwa, abuyiselwe kule ndawo bekuyo, bekufanele ukuyo. Nkosi. Sizobuyisela wena ke mama, sizobuyisela wena tata, sizobuyisela wena dade wethu. uYesu wezela wena apha. Oh Jesus. uYesu wezela wena, uYesu apha. Oh haleluya, siyabulisa kwabangenayo, haleluya, igama elihle lenkosi Yesu. My God. Oh haleluya. Amen. Weza ufuna nokusindisa abalahlekileyo. Yebazalwana, awukwazi ukuyeka ukusindiswa. Oh, Awukwazi. Awuyekeki. Nditsho sawungenza kakuhle, ungenzi kakuhle, umoyingcwele ebuhlungu, kodwa awukwazi uyeka. Kukho into engafuni bayeka. Uthi sawusithi uhlala endlini, awuzuphinde wasecaweni, kodwa le iyaqhubeka yona ithetha nawe, ithi lungisa, ithi lungisa, ithi lungisa. Oh, Nkosi uJesu. Ube ngathi ulihlazo ebantwini, woyika abazalwane ngoba bayayazi imeko yakho, kodwa kwinto ekuqhubela kubi ithi yiya, iya phakathi kwabo, ngoba into eyenzekayo ebonwayo ayifani nale nto eyenzekileyo kuwe ngaphakathi. Oh, Moya. Njengoba usindiswe si about andiyazi nichaza njani nina bazalwane. Ke nimbona umntu ngechaza usindiswe si, imbona umchaza ngenye indlela, umchaza ngokomgangatho wakhe, akawuchazi ngokomsebenzi wenziwe nguThixo kuye. Awusindiswanga siba zonke, ufuna uyeka ukukhonza, ungafuni ukukhonza, kodwa kukho into ethi qhubeka ukhonze. My God. Uthi ungafuni ukuya, uhlele endlini yakho, kube buhlungu, uthi uhleli nabantu, hayi, ake ndiyongena ngapha phaa koDlamini, lapha koDlamini phana, abantu bona banyani ndikhona lapha. Ngoku phakathi kwabo le nto iyaqhubeka, le nto ithi awukho ndaweni right. My Jesus. Lungisa. Weza kufuna nokusindisa abalahlekileyo. Kunabantu abalahlekileyo, asifuni bantu abangalahlekanga, ngoba xa silanda wonke umntu longalahlekanga, Alahlekanga. sizoba sengxakini. Kuthi ibandla liyoyisakala, kanti akoyisakala ibandla, koyisakala abantu abangakhange babe sebandleni. Awufune le vesi uzothandaza. Isihloko makabongwe uThixo. Verse 4. Njengokuba wathi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasinyulela kuye. Wasinyulela kuye nini? Phambi kokusekwa kwehlabathi. Haleluya. Nkosi, yes. Haleluya. Haleluya. Into yokusindiswa kuthi iyalisisothuso kodwa kuThixo ayisosothuso ngoba le nto yamiswa ngaphambi kokusekwa kwehlabathi ukuze bakubonakala unyana wakhe ukuze ibe kuxesha esibuyelayo kwindawo yethu. By Jesus. Oh Jesus. Kuze sime phambi kukaThixo Hey. singenabala. My God. Funda, funda lokufa, funda ufa. Wasinyulela kuye ukuba sibe ngcwele, singabi nasiphako phambi kwakhe. Haleluya. Haleluya. Ithawe ndimamele apha izolo laa ncwadi ibityhiliwe yomnikelo. Uthi kwakungathi uKayen noAbheli ngumthetho uKayen, uAbheli lubabalo. Babalo. Haleluya. Oh, Haleluya. amen. Wathi uKayeni wafuna ukusebenza yena ngokwakhe, Oh my God. akafuna ukukholwa. Oh Jesus. UAbheli yena wenza ngokokholo. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Noba yiva uthi kuthiwa phaa kuye xa ucabanga wake umnikelo wakamkela kuyaqumba kuthiwa isono ke sibuthumile esangweni. My God. Haleluya. Athi uYesu abantu bazawugwetyela ukungakholwa. Oh, Yabona siyakubiza osubizele endaweni yakho. oh Jesus. Umgwebo ngulobo ungakholwa ekuzeni endaweni yakho. By Jesus. Ithi selugwetyiwe My God. ungakholwa. Funda phinde ufunda lo 1 lo number 4. Qalela. Njengokuba wathi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasinyulela kuye ukuba sibe ngcwele, Sibe ngcwele. singabi nasiphako phambi kwakhe. Verse 5. Othe ngokusithanda wasimisela ngenxa engaphambili. Le nto olu thando lusilubona luvela lalumisiwe ngaphambili. uThixo wethu bangcwele akasosithixo. My God. Akafani nezithixo ezikhonzwa ngabantu. Amen. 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 Uthi xa kwenzeka into ekhona uvayo, uThixo wethu wazi into ingekenzeki. Uyayazi izakwenzeka nini. And yena ulungisa ngaphambili. God, yes. Haleluya. Nkosi yam. Ngexesha uAdam onayo, uThixo already selungise phambi koba bekhona uAdam My Jesus. egadini. Kukhona the second Adam. Unyana luzileyo ke ngoku. Oh Jesus. Yeza laa nto ibonwa nguIsaki ngubani lo uvele phosera iingubo zakhe zibonke. Hey! UJesu uzakufuna nokusindisa abantu bakhe. Uzakufuna. Uthi wabonakaliswa ngenxa yokuthanda kwakhe. Ngofundelo 5 usithandaze ngaye. Othe ngokusithanda wasimisela ngenxa engaphambili. Yebazalwana sithandwanga ngoku thina. Yo. Yemem sathandwa before. Abantu abaku-understand. Abaku-understand uba le nto lekuyo ayonto yanamhlanje le yoba ube selusindisweni kuthiwe usindisiwe, kodwa le nto lena wena wathandwa. Yo. Wathandwa. My Jesus. Ngaphambi kokusekwa kwehlabathi yiyo le nto ezela ezofuna abathandiweyo. My Jesus. Thandiwe noba bangakudela kangakanani, My God. khawujonge ixabiso lakho kuThixo. Khawujonge ixabiso lakho. Khawujonge ixabiso lakho. Oh Jesus. Le nto uba uve kwa ukuva uthi uYesu ezakhe ziyali. Ilizwi lakhe. Zakuliva zenza njani? Zamlandela. Oh, Jesus.